Meri aku ai. Kati nuan ninga? Enda salah kini? Nama kebuah salah? Nuan orang Jews tang minta ai ari aku indu orang Samaritan. Enda salah kini? Engka tanya aku salah. Aku patut ngena jako ulih. Ulih nuan meri aku ai. Nama nuan kediri? Enda takut nuan duduk kediri ditu? Nuan deh, enda takut? Aku nganti bala aku datai. Tang nuan, nama nuan datai maya tu hari, kediri? Ukai kah patut tumu pagi nuan datai? Aku enggai orang meda aku tumu pagi, datai ba telaga ai tu. Nya aku datai bejembui anggat maya tu ari. Nama nuan enggai orang meda nuan? Eh, panjai cerita. Pia, aku agi ka ngirup ai. Enti nuan deka meri aku mimit ari timpa nya. Nama nuan enda kakang ati minta ari aku? Aku tu indu ti kamah. Enggai ka nuan rampit penyakit. Engka sida Jews madah utai ti baka nya, tang ukai aku. Lalu nama utai dipadah nuan deh? Aku madahka nuan enti nuan ngelala aku, nuan deka minta ai ari aku. Aku deka meri nuan ai pengidup meruan. Telaga tu dalam, nuan nadai utai dikena ngambi ai, kati nuan deka meri aku ai? Siti agi, enti nuan ulih meri aku ai, nama kebuah nuan minta ari aku? Panjai cherita. Ukai ka kita Jews manah agi ari kami urang Samaritan? Ukai nya maksud aku. Tauka nuan madah diri besai agi ari aki kami Jakop, iya ti numbak telaga ai tu? Aku ngelala Jakop. Nemu nuan, urang ka ngirup ari telaga tu deka aus baru. Tang urang iya ka ngirup ai ti diberi aku, iya enda aus agi. Manah ti munyi nya. Ai ti diberi aku nya deka nyadi mata ai sepemanjai pengidup iya lalu meri pengidup ti meruan. Amai utai ko nuan nya? Au amai. Ti pia nama bukti iya? Terubah iya pulai lalu kangauka laki nuan lalu aku deka meri bukti. Aku nadai laki. Tang aku nemu nuan bisi lima iko laki. Lalu iya ti enggau nuan diatu ukai laki nuan. Diatu aku nemu, nyadi nuan tu nabi. Nuan datai ditu semina ka mantaika Enda. ulah aku, nganti maya aku kediri, ngambika aku enda ulih lari. Penatai aku ukai Aku ngukum. sigi mayuh penyalah ke lalu mayuh. Tang laki baka kita Jews ngasuh aku tusah ngereja pengawa. Kari. Aki ini kami nyembah Tuhan ba bukit tu, tang kita Jews mejal madahka Jerusalem alai nyembah ti bendar. Sida madah baka nya laban rumah sembiang dia. Kami ditagang kia. Dinga aku deka ngubah utai nya. Maya deka datai, alai nyembah ukai di bukit tauka Jerusalem. Dini alai aku ngiga Tuhan maya aku begunaka Iya? Enti aku deka, nadai meh guna, aku nadai kala bulih bekat Tuhan. Sebarang maya nuan deka. Tuhan nya Roh. Maya deka datai ba alai tuk. Lalu nadai milih maya, sebarang alai nuan nyembah. Dalam Roh. Enggau pemendar. Sepenuh runding enggau pengarap nya meh sembah. Sembah orang ti bendar. Ti diterima Tuhan. Nadai milih sapa nuan. Enggau pengawa ti udah dikereja nuan. Kati nuan pechaya utai dipadah aku? Semina Iya ti dikangau Mesia ulih madah semua utai tu. Udah lama kami nganti, pengidup aku bangat tusah ngelama tu. Sida enda pechayaka aku. Nuan salah. Maya nuan nyebut nadai nerima berekat Tuhan. Aku tu meh Iya, Mesia, orang ti bejaku enggau nuan. Laki keterubah nuan ramin. Nuan baru angkat dara, lalu gaga deka jadi enggau iya. Tang iya laki ti enda manah. Iya ngemediska nuan, lalu ngasuh nuan enda pechayaka laki agi. Lalu nuan lenyau pengarap. Stop it. Laki ti kedua nuan Fazal. Kulit iya bau harum baka limau madu. Nyentukka sehari tu, tiap kali nuan nyium bau limau di pasar nuan deka nesal laban ninggalka iya. Laban iya siko laki ti arapka Tuhan ti kala jadi enggau nuan. Tapi nuan ninggalka iya. Nama kebuah nuan ngaga tu ngagai aku? Aku bedau madah ngagai orang bukai aku tu Mesia. Nuan orang keterubah. Beberekat meh nuan indu sing ati nuan pechayaka aku. Nuan milih orang ti salah. Aku datai ke Samarian semina ka betemu enggau nuan. Nuan ngumbai aku sengaja duduk ditu maya tu hari? Aku enda diterima semua orang. Aku nemu. Tang ukai ari Messiah. Nuan nyebut semua utai tu laban nuan tu Kristus. Aku deka madah ngagai semua orang. Aku ngarapka nuan madah. Roh enggau pemendar. Roh enggau pemendar. Nadai agi ba rumah sembiang enggau bukit. Au enda lama agi. Enggau pengerindu. Janji au. Aku janji. Pia tu madah semua utai pasal aku. Iya, tentu Kristus. Ngantik ngantik dulu. Nuan ninggalka ai nuan tu. Haleluya! Aku deka madah ngagai semua orang. Pengajar, kami mai pemakai. Nama utai ke empa nuan pengajar? Aku bisi pemakai ti enda ditemu kita. Sapa meri nuan pemakai?